Se ó hakarak sai ha'u-nia dixípulu, ó tenke husik buat hotu, lori ha'u-nia krús. Krús ida-ne'e mak oinsá atu ita bele aguenta iha dezafiu sira. Ita bele pasiénsia ka lae atu moris tuir Jesus nia hanorin katak atu hadomi ema hotu-hotu ka lae. Ita sai sarani tanba ita hakarak sai hanesan Jesus. Atu simu ema hotu-hotu. Ne'e dezafiu boot ida ba ita. Maibé ida-ne'e mak dalan atu bá iha lalehan. Tanba ne'e Jesus dehan dalan ne'ebé ba moris ne'e haka'as an atu tama iha dalan boot. Labele tama iha dalan ida ne'ebé luan, ema hotu-hotu halai tama fasil de'it, maibé lori ba rahun-maran. Maibé koko atu haka'as an tama iha odamatan kloot, tanba hafoin odamatan kloot ó sei hetan naroman ba moris rohan-laek.